Bagi bosku yang sedang mencari bensau atau mata gergaji untuk kayu ukuran besar, ini ukurannya kebetulan yang 5 inch, lebarnya sangat-sangat lebar dan besar untuk memotong kayu-kayu gelondongan, boleh langsung hubungi kami ke nomor sini, WhatsApp kami, konsultasikan kebutuhan kalian dengan kami atau langsung belanja online ke Tokopedia kami, NXP Shop untuk pembelanjaan online-nya. Oke, untuk kualitas sendiri kita pastikan sangat-sangat bagus, mereknya tersedia dalam berbagai merek. Ini yang SKS tentunya dengan kualitas Eropa dan terbaik tentunya. Oke, bagi yang butuh pisau-pisau pakaian lainnya juga kita sangat lengkap. Langsung aja konsultasikan kebutuhan kalian dengan kami di sini. Oke, ditunggu aja bosku. Thank you.